Күндү биир дойдулаахтарым, төрөөбүт-үөскээбит Элиэнньибит аллара Элиэнньэтэ 125 сылын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн барыгытын ис сүрэхпититтэн истиитик, истинник эҕэрдэлиибит. Уонна барытыгар бары үтүөнү, ситиһиини баҕарабыт. Кырдьаҕастар кырдьыр диэни билимэҥ, үйэҕитин уһатыҥ. Өссө да үлэтэр баар буолуохтара. Ону көстөр курдук былааннаан оннук бэлэмнэниҥ. Эдэрдэр кытаанах да буоллун Кыталыктартан кыталыктан толлубакка, хорор мастаахыт хоной хойдорун, сыспа сиэллээххит сыһыарын элбиирин туһугар үчүгэйдик үлэлээҥ. Аал кытаанах да үчүгэй да ыһыллар баар буолуохтара, ону ол диэбэккэ үлэлииргитин кытаатыҥ. Үлэн иһэр көлүөнэлэргэ, эдэр оҕолорго үчүгэй үөрэҕи, ситиһиини баҕарабыт. Уонна икки тыһыынча сүүрбэ түөрт сыл, 25 сыл, 26 сыл үөрэхтэрин түмүгүнэн Кыһыл көмүс мэтээлли бүтэрбит оҕоҕо биирдэ биһи биһиги кэргэн аатыттан 100 тыһыынчалаах бириэмэни аныыбыт. Билин үөрэнэргэ ханна даҕаны оттон иһин условия баар. Онон атын үрдүк үөрэххэ барарга билиҥҥэттэн бэлэмнэниҥ. Бары биир дойдулаахтарбар Балаараккыт иһин ис сүрэхпититтэн улаханнык махтанабыт. Баһыыбалар.